Śniadanie. Wiecie, ludzie tajlują się na tych, co kurzą i tych, co nie kurzą. Na istych zwolenników lewicy i prawicy. Na tych, co mają radę łowięzina i wszelkie mięso i na tych, co to ich mianują wegetarianinoma. Sztyc zapomina się jeszcze o takim fundamentalnym tajlongu na ludzi, którzy łosprawiają przy śniadaniu i na takich, którzy mają radę trzymać pycho i być blank cicho przy jodle. Idzie mi tu o taką podstawową rzecz. Jaki tyż to będzie dany dzisiejszy, większy dzień. Bo kiedy procno jest się dogodać przy śniadaniu, bez następne 8-10 godzin, często nie ma też już najlepszy. To genau tak nikaj ze witaczką. Ja zawsze z rańca, mam ten przybieg już od 30 lat, witam się ze wszystkimi słoweckami. Dobry wieczór. Ja godum dobry wieczór. Spytacie pewnikiem po jakiemu. Ano, to z kuli jednej takiej mojej sąsiadki, obmierzłej klapy dziury, starej jak świat i pejte karty mamzeli, kiero keino przelazuje pod jej oknami, a nigdy nie śpi, to nie miała, ryczy ci na cołki karpęty. A dzień dobry, panie ojciec, dzień dobry. Jest derkusie, jak ją słysza, to te jej dzień dobry, to wierzcie mi, co wesołki dzień wo dobry, blank już gotki nie mogę być żadnej gotki. I ino bestuż, jo zawdy o szaroku godą dobry wieczór, bo jak mi było bez wczorajszy dzień cołki, to jo już ginał miarkuję, a jak będzie dzisiaj, to mi się dopiero pokorze na odwieczyć. No ale nic tak nie mierzi, nie szteruje, jak łosprowki przy śniadaniu. Łobio to jest przynajmniej miły przerywnik bez dzień. Przy wieczerzy, kiedy chomy ze całką familią, albo przyjacieloma, oddychamy po całkiem dnioszku bakani. Śniadanie natomiast jest to nasz pierwszy posiłek, albo pierwszy kafej, kiedy słepiemy jeszcze na rozwidnioku, to oznaka przełomu. Kiedy my nynali, byliśmy blank daleko od teraźniejszości. Było tam przyjemnie, no ale zabawa się skończyła, co teraz sztartnąć i rechtować się do roboty. Po prawdzie są ludzie, takie ci cuda natury, które wypukną ze prykola i wyłokam żyku na doczkaniu są ci blanki zgierne. Ale większością przejście między śnikiem a tą ci usmoloną teraźniejszością jest ci tak trocne, jak przemiana doktora Jekylla w Mr. Hyda, o czym pisał Robert Louis Stevenson. Znajoma sąsiadka rozprawiała mi niedawno, jak to w niedziela przed fajerem zaprzysiągnięcia nowego prezydenta Ameryki ciepła łokiem na Zeitung i tak ci pod kicholem wymamrotała. Jesterkusie, ale ten Barack Obama będzie miał teraz co robić. Niżby ta kafejmaszyna była fertig, jej k temu rozbudzony poczuł nagłą chęć do dyskusji o welunku we Stanach Zjednoczonych, w Ameryce, o kryzie finansowej i wszystkich międzynarodowych konfliktach i szpierkach. On, jak zawdy festejnie się rajcował i klugszajsował, ona mącała nieprzyjacielsko, a że na ostatku przyszło do spady, do ognia na dachu. Wywlekali na wierzch wszystkie swoje żole, uskargowani każdodniowego życia. Jeszcze bez następnych porad dni obadwa próbowali oddać śniadanie łomożebnie najbardziej oddalonych godzinach.
Poła ludzi łoskręco się łosświnguje na rozwidnioku, natomiast u drugiej połowiny nie idzie ujrzeć ani zdziepka tego, co tak naisto mianujemy mądrością albo wymiarkowaniem, poczuciem humoru. Hop ze babą, albo współkomorniki, srogie familie, albo konszafty kafejów, pośród nich trafiają się dwa światy, których nie da się pogodzić. To znaczy takie niewyspane, blajchowe zombie i ku temu jeszcze już czyste, spasowne, zoranne ptoszki. Nie dziwota, co ludzie coraz częściej ślazują se ze drugich. Mądroki godami, że mocka familii jest o szarochu, zesia do kupy we kuchyni no pora minuty. Niektóre pytają się, ale jeśli jest coś takiego jak wspólne śniadanie, a można to inoteli przesun propagowany bez telewizji, kiedy nam się zdo, bo we reklamie takie oby nutelli, albo to maj tych nudli przejskie cicołko, familio zicła się do kupy przytiszu. A tam przytiszu. A tak po prawdzie ludzie siedzą we kuchyni już ino pora minutek, wartko tu plikują to, co jest dla nich najważniejsze, a za tym weselnie gibko wypolą ci ze chałupy. I dobrze, bo robienie belecego więcej mogłoby ganz einfach być riskowne, a można i desperackie. Jeden mój kamrat, wiecie, jaki festelnie zabrany, piękny, chciał niedawno obgadać ze swoją babą przy śniadaniu, jeśli podkłanskają się zusammen do kupy na odwiecze do kastoramy, by jej po mieszkaniu trzeba było zrychtować mocka rzeczy. Jego babeczka tu się coś tak pilowała, na niego zaspano, jeszcze ni blagło cucono i nic nie godała. Dopiero, kiedy on już medikował, co na blank się już nie odezwie do niego i że on się nie doczka żadnej reakcji, zasycała ostro pod tiszem. Robisz to, skrypcu, na skwol, prawda? Jo nie śpia dopiero od niecołkich 3 minutek, a ty już psowosz i fajpcysz mi tym cołkiem, tą perspektywą, możebnością głupiego formulowania i wioseckiej dumaniny we chałupie. Ano, komunikacja, dogadywanie się przy śniadaniu to teren taki, wiecie, najeżony minami. Taki jeden istny Ginter Hirschfeld, który mocno się zajmował kulturą jedzenia i nie to mniej no tym, to plikował ci kejsik tak. W naszych czasach ciągiem zbieramy szpremi kultury o sprawianiu o wszystkich problemach razinku przyjodle. Dla starożytnych Greków posiłek był ci takim sympozjonem, takim kamrackim trefem, na którym wszystkie zicli się zawsze wspólnie i blank uważali swoich bogów, a najraczej to filozofirowali. Dzisiaj natomiast od samego rańca, między jednym szlukiem kafeju a drugim, rajcujemy, fedrujemy o tym, jaki ci to dzisiaj będzie procny dzień, co też to się będzie działo we robocie i co też trzeba jeszcze spatrzeć, zeżynąć, wracając się nazad do domu. Psowamy się do tej jodu o rozwidnioku. Ze sprawek przy jodle wynikają roztomajte skutki. Na ten przykład wtedy, kiedy ci ten nasz Radek Sikorski trafił się przy śniadaniu ze gryfną amerykańską Condoleezą Rice, to się podobno teraz u nas tą całką większą ministerką się trafił, albo za przy swaczynie, przy 4 flaszkach wina Tusk ze jednym ze tych 2 bracików, co to kiedyś piekli tym miesiące, albo też jeszcze ze wieczerzy we Brukseli, na której nie nastykło zesła do naszego prezydenta. Nie będę sam tego oryginału plikował, bo nie czas na to i miejsce. Mogę ino rzeknąć, co wszystkie politykery, współkomorniki, przociery, którzy z rańca blank nic nie gadają, mają się lepsi od innych.
To by pokopił już dawno temu nazad Winston Churchill, który na isto pestelnie nie miał rad wstawać w czas zrańca, który też ci kiedyś powiedział był tak. Moja staro i ja próbowaliśmy śniadać do kupy, ale musieliśmy ustać, bo przeca inaczej nasze małżeństwo dawno musiałoby się już ospyrsknąć. Jeśli tu w tym wszystkim mocka prawdy, a ja przyszedł ci na te idy, kiedy przeczytał artykel Maxa Fellmana Łuńskiego roku z Deutsche Zeitung Magazin i tak się medykuje i że werci się nad tym wszystkim pomedikować, tak poprawdzie nam wszystkim podwieliesce przy śniadaniu, no, w obiedzie, wieczerzy albo co tam, lapy i talerze nie furgają po kuchni. Ano wspominał Eugen Smioków.